Good morning madzuka banji konse kumene inuyo muli. Hayi ife ndithu tadzuka bwino. Yayi kuyamika Ambuye namalenga chiuta namaleza kumwambako chifukwa cha kuti yayi murucha nde zabwino bwino. Thokoziso kwambiri amene mumatipempherera. Mene momo kuti akulu kuti tatheka nthu Ambuye wayankha mapemphero aja. So update imene ndinayo mama wa uno ndiyo khuzana ndi timvani bwinobwino chifukwa it's actually ndima subject aja amene amakhala nzizungu zina zake za mkatikati kenako sitimamvesesa kana kuti kudakuti yani ndiyo ufunika timvani bwinobwino fa nkhani is very important. Nkhani ndiyo ufunika kwambiri. Choyambira tiyambe ndi apo ponena kuti America, Australia, komanso UK iwo ndithu alusa akwiya ndi chiganizo chimene chachitika ku UN chifukwa choti Iran yapasidwa udindo umene koko ngati mmodzi mwa ma vice president kwasankhidwa maiko kwana 34 ngati ma vice president. So Iran so iliso gulu limenelo pa nkhani yokhuzana ndi kuti azipanga review NPT. Zizungulu NPT kodi chimene ndizijani osadandaula tili pa Malawian cameras pamene timalongosola chile icho sicho tizika nchichewa kuti aliyense amvetsetse palibe zobisa pano kuti tizike zitere nde America ati yayi sina konto kuti chiganizo cha UN kuti Iran yayipasa udindo umeneko pa nkhani imeneyi. We ask that the record of today's proceedings reflect that the United States objected to Iran's nomination to the General Committee and that the United States dissociates itself from the consensus on this decision. We are deeply shocked that this body has chosen to allow Iran to assume any position of leadership at this review conference. Indeed, it is an affront to the NPT itself that a country that has so blatantly disregarded its obligations under the treaty should take a place of honor and responsibility as a vice president on the General Committee that should help coordinate our work over the next 4 weeks. President, Australia does not support Iran putting itself forward for a leadership role at this review conference. Iran's failure to cooperate with the IAEA, non-compliance with its safeguards obligations, and ongoing threat to the countries of its region make it clear that it is unfit for such a position. Holding such a position damages the credibility of this review conference. Australia agrees with those who have disassociated from any consensus on Iran's appointment to such a leadership role. Thank you, Mr. President. Kena ku UK kubweraso auna sikukondwaso. Morning, colleagues. I am speaking on behalf of the E3, France, Germany, and my own delegation, the United Kingdom. The E3 would like to put on record our concerns that Iran, a country that has been found to be in non-compliance with its obligations under its NPT safeguards agreement with the IAEA, is to be elected to the General Committee, a body that is tasked with ensuring the effective functioning of this review conference. Thank you, Mr. President. Chabwino. Ndeno, kodi chachitika nchani? Nkhani ndiyoti chani? Nanga Irani, nayonso Irani nazayankha muno nazayankha. So tisanabweretse yankho la Irani kuti Irani yayankha kuti chani pa nkhani imeneyi. Tiyeni ndithu tikumbutsane tidziwitsane za zimene zikuchitika kumene kuko. Choyambirira maiko onse akukumana, especially maiko akuluakulu. Maiko akukumana, maiko okwana 191 panopa kuti should be 186. Maiko amene akukumana chifukwa chani ku UN
nkhani ndiyo maikowa mu 1968 anafoma bungwe, right? Dziko lonse lapansi anayika bungwe ili ndiye limatchedwa kuti mgwirizano, treaty ya NPT. NPT akuthandiza kuti yani? Akuthandiza kuti non-proliferation treaty. Non-proliferation treaty. Bungwe limene lili NPT ndi bungwe limene linakhazikitsidwa cholinga chake kuletsa kufala kwa zida za nyukiliya pa dziko lonse lapansi. Mvane pamenepo. Bungwe li analipanga kuletsa zida za nyukiliya pa dziko lonse lapansi. Right? So, bungwe li ndi nsanamira zokwana zingati? Zitatu. Okay? 1. Non-proliferation. 2. Disarmament. 3. Peaceful use. 1 akuona kuti kwa anthu amene alibe nyukiliya alonjeze kuti ife sizakhala nyukiliya. Zote ngati nsanamira za bungwe lawo, right? Zimene zili mbungweli. Bungweli cholinga chake ndi kuletsa kufala kwa manyukiliya pa dziko lonse lapansi. So, 1, nsanamira zake 1, pasapezeke urani okhala ndi nyukiliya. Okay, especially amene alibe nyukiliya asazapangenso. Number 2, pali disarmament. Disarmament kunena kuti amene ali ndi nyukiliya bungweli azingokambirana towards disarmament. Kuti azikapita pang'ono mpaka nakafike point kuti onse amene ndi manyukiliya aja azisiye zinthu zimanyukiliya zawozo, zimabombazo ataye, azibononge confiscated, zononga. Number 3, nsanamira yachitatu ndiyene kunena kuti for peaceful use only. Kuti manyukiliya aja azigwiritsidwa ntchito pa za peaceful ngati agriculture, medicine, komanso power ngati magetsi. Koma zazidazo zonse zirani zithe. So bungwe limene lili limatchedwa kuti NPT lili ndi mamembers ndithu. Mamembers onse amakwana 191 mamembers onse. Especially maiko amene mukudziwa kale amene like ali ndi capability for Malawi amene musingapezeke. Malawi azikati yani mene like muzike kamba za yani tikalowa mene mulize kamba za yani tizikangumva anthu ngoti nyukiliya kuda anthu achana kuda anthu achana like you understand sulu zokena kale kwase. So ife sodandaulitsa Malawi sodandaulitsa ndana koma maiko amene ali ngati ali ndi kuthekera kuja komanso uzindikiraso zinkhani ngati zimene zizi. Malawi uranium wambiri po koma sakudziwa loko uranium kungulisa ntchito magetsi tu eni ndio wadi angadziwa kugulisa ntchito kuti apange mabomba. Tiendere limodzi tu pankhani timvane kuti tikupita tu pano tikupita. So maiko onse mamembala a bungwe limene la NPT bungwe limene lili anali 191. Koma mu 2003 maiko 4 anatulukamo. 1, Israel. Bungwe omwe anatulukamo. Okay. Bungwe omwe anatulukamo. Number 2, India. 3, Pakistan. 4, North Korea. Ndaifera tulukamo menemo. Ndeno bungwe ili ndilo khuzira ndi dziko lonse lapansi. And Iran sinatulukemo. Iran sinatuluke. Iran ndi membala amene mumu. Nde zinthuzo 1 nzokhuzira ndi kufuna kuonesa kuti dziko lonse lapansi lili safe. Pankhani khuzira ndi za manyukiliya zizi fani zoyipa kwambiri. Kupezera wina wake amene ali nayo akutulukamo. Arulukamo da ine mene musindikana ome. Ine mene momwe aenda tulukamo basi ndikakhala pandekha.
mmene mulingoleka zoti Iran ikenatuluka chinakachitika ncha Iran mmene inakatulukamo bwezeso chili chifukwa chinaso Iran mu NPT mulibemo zatu zinthu zitu mazimvetsa bwinobwino chabwino. So nkhani ndinena kuti program yo imachitika ndithu. So panopa yabwiranso yamba pa 27 kule 28 28 okay 28 ndi yamba pa 27 pena amakhangara kusankha anthu amene makamaka maiko amene akhale ndi maudindo mmene momo ndi kuti awo azipanga cheki komanso abwese ma proposal zokambirana mmene mjamo. Koma America ayi Iraniyo sikuyenera kukhala ngati sikuyenera kukhala ndi udindo ngati vice chifukwa Iraniyo ndi amakani. Inuyo America mutsutsa mukunena Irani osakamba za Israeli banje imene bomba la nyuklia ikusunga mabombawo koma mmene mulibemo chiopsezo ndani amenewo chiopsezo ndani amenewo mamvesa saru zinthu zere. So chinachitika nchani anayamba kuyankhula Australia kuyankhula UK kuyankhula atisakugwirizana nazo zimene zizi kuti Irani yapasula ngati udindo opanga review. Anyway Irani yabweretsa ma proposals awo akeso kuchoka ku Middle East. Ku Middle East konse maiko onse aku Middle East okay onse alibe chani alibe manyuklia tukamba za ku Middle East kupatula dziko limodzi Israel. Ku Middle East komanso Israel inapeza mabombawo ataletsa kale kuti basi akuluakulu basi iyo nkupeza mabomba aja. Chiopsezo ni ndani pamene. Anyway nkhani ndimeneyo. So that's why tinakamba zoti tibweretsa yankhola Iran pa nkhani imeneyi. So Iran inazankha kuno zoti zinthu zimuzilengera ndale guys muzilengera ndale ife atisankha kuno is fine tikana upati inuyo mukutengera ndale zopusa ndale za uchitsiru komanso mukuyenera kuti ife sitinamvere bungwe la IAEA International Atomic Agency okay bungwe limene limayang'ana za nuclear chemistry. Inuyo ma Americans mwakhamu munagwisa ino nuclear munaphwanya mwana munagwisa ko nuclear kawiri kose kugwisa chito kuphera anthu right munaphera kwa anthu. So why can against ndife pa zifukwa za ndale no tisiyeni. Rahim, thank you very much, Mr. President. It is a matter of regret that at the beginning of the conference we witnessed some political statements rather than being ready to engage in a substantive discussion on issues very important to all humanities, especially nuclear disarmament. My delegation rejects categorically and in the strongest possible term the statement just delivered by the United States. The allegations put forward are baseless and politically motivated, devoid of any credibility. They constitute a deliberate attempt to mislead this conference and to manipulate its procedure for narrow and self-serving purposes. If the qualification for serving as Vice President of this conference are to be assessed on the basis of compliance with the treaty, then that standard must be applied uniformly and without double standard. Judged by such a standard, it is the United States, not Iran, that stand in serious deficit.
it is indefensible that the United States, as the only state ever have used nuclear weapons, and the one that continues to expand and modernize its nuclear arsenal in blatant disregard of its Article 6 obligation, seeks to position itself as an arbiter of the compliance. Its record of withdrawing from international agreements, disregarding commitments undertaken at previous review conferences, and undermining multilateral disarmament process is well known. The same delegation that today questions Iran's commitment is the one that unilaterally withdrew from the Joint Comprehensive Plan of Action and failed to implement its obligation despite Iran's continued adherence at the same time as verified by the international mechanisms. Most recently, the United States demonstrated the same destructive approach by preventing the adoption of the agenda of the Disarmament Commission, thereby blocking. Yeah. So Irani yabwera ndi ma proposals ake. Mene kuja kuti chimene kufuna ife chona kuti program iyi ndi yabwino kwambiri. Program remember number kakala kwambiri. Number 1968. So koma tikufuna kuti ku Middle East kwathu ayesa akhale involved. Alowe mbunge limene lili. Nangasi tiwanga nazichitezo cha dziko. Ndio why Israel ikhala kunja. Na Yesu ilowemuka. Number 2, tufuna kuona kuti pazikhala inspection. Oyang'anira za International Atomic Agency amene ajawo nawo sokuyizira ziyang'anirako azikayang'anako sokuti inombeze kanzide ifa chani. Nanga mupanga chani. Mmene amapangira mayiko ena ndi nawo. You understand? Sidufuna kuti zonsezi kozikhaso chopyesa sokuti kuna akandi nyukilera. Anthu ena amafuna kukhala ndi nyukilera chifukwa chopezeka kwa winayo. For winayo akhanga ndi untouchable. Ndenkhani yake guys. Koma ndikhulupeza kuti nkhani zamveka bwinobwino kuti dziwa kuti NPT ndi chani, non-proliferation treaty, agreement treaty not agreement, pasapezeke kuletsa bungwe loletsa kufala kwa zida za nyuklia. So guys, thank you so much. Malawian cameras.